Noj qab nyob zoo nawb tsoom phooj ywg, nej cov mus zov zov tsawb tua tua tshuaj es ho raug tshuaj tua nroj lawm no los tus tshuaj no na yog tus tshuaj uas coj los hau keb cov tshuaj tua nroj keb ya npwaj na. Thiab cov neeg uas ua teb pob kws teb nplej tej es tua tua tshuaj es nej siv cav tua xwb es muaj muaj zog es nej paub hais tias nej lub cev raug tshuaj lawm. Cov no zoo na. Cov no ces kuv niam tais lawv ua pob kws daj lawv tua tshuaj heev. Yog li ntawd lawv tuaj pais kuaj tom hoo maum lawv hais tias raug tshuaj tua nroj lub siab twb dub tas lawm no. Lawv tuaj mus yuav tus no haus zoo na. Tus no yog cov tshuaj uas coj los keb cov tshuaj tua nroj na. Mas nej cov mus zov zov tsawb, nej cov uas tua tua ua teb pob kws daj, tsis hais cov nyob teb chaws twg na, yog tias nej leej twg ho xav yuav no los xoom caw no los hu rau kuv na. Kuv npawb xov tooj yog 030906541 na. Npawb Vom Ev yog 02078670954 na. Leej twg yuav no los hu tau rau kuv na, cov no kuv xa tau txhua rau txhua txhua lub teb chaws na. Cov tshuaj no yog nej leej twg nyiam los hu tau na. Nej cov mus zov zov tsawb na, nej tua tua tshuaj heev nej raug tshuaj lawm. Cov no nyuj twm raug los yeej zoo tas na cov no na. Nyuj twm yog paub hais tias noj tau tshuaj tua nroj lawm rhaub rau haus los yeej zoo thiab na. Thiab tus neeg uas ua hauj lwm sab sab tso zis daj rhuv na, puav leej zoo na. Ces nej leej twg paub hais tias tua tshuaj tua nroj es txawm tsis tau mob kiag no los nej paub hais tias nej tua tua tshuaj nej raug lawm ces nej yuav tau coj mus haus na. Yog nej leej twg yuav no los xaj tau na. Thaum rhaub laib ces cov kua zoo no na. Thaum rhaub laib ces cov kua muaj ntsis daj liab tseb zoo li no. Es yog tus neeg uas ua hauj lwm sab sab tso zis daj rhuv los zoo na. Ho tseem ceeb tshaj plaws mas yog cov uas tua tua tshuaj es raug tshuaj tua nroj ntawd, tseem ceeb tshaj ces yog cov ntawd na. Nej leej twg yog tias pais zov tsawb los yog ua teb pob kws daj los yog ua teb nplej ua dab tsi los chawj nej tua tua tshuaj, nej paub hais tias nej lub cev raug tshuaj lawm, ces nej yuav coj mus haus tau na.